Шайх вай йиш хоьтту, ша доьзалхочух яра, ша ниет динера бегга мархий бутт кхобур бу аьлла. Делахь шен ницкъ ца кхочу и бутт берриге а кхаба. Лоьро шега ала алира, марханаш ма кхаба. Цхьана дийнахь марха кхобуш, вукху дийнахь достуш, иштта мегар дарий шена, боху. Лазарш хьийзайо ша хӀора дийнахь марханаш кхобуш хилча. ХӀора дийнахь кхаба ницкъ ца кхочу шен. Вай йишин хаттарх вай кхетта, марха кхобуш йолу зуда доьзалхочух елахь я бер дакхош елахь, цунна мегар ду марха даста. Юха декха деза цо. Нагахь санна цуьнан марха кхаба хала далахь, цуьнан дегӀан лазарш долуш ца кхабалахь, цунна и даста мегар ду. Нагахь санна лоьро цуьнга аьллехь и даста аьлла, хьан дегӀан зе хир ду аьллехь, и лор тешаме хила веза вай динехь волуш волуш. Иштта хьолехь цо дастарх цунна къа хир дац, тӀейогӀучу хенахь декха деза цо.